Ég 57 ára Já. og ég hef hafið tiltekt innra sem ytra. Vá, það löngu tímabært, Dóra. Já. Þú ert alveg í rusli, bara alveg eins og ég. Já. Í þessu podcasti ætlum við samt að byrja bara á bókaskápunum. Já, því að bókaskáparnir segja mikið mann, ekki satt? Jú. Bókaskápurinn spegill sálar þinnar. Okay. Say my name, say my name. Certain friend of phrasing, as a man of phrasing. Say my name, but a face of crazy, Ferdinand and Racy. Say my name. Þetta uppáhaldslæðið þitt, Dóra? Nei, en mér finnst það samt svolítið gott. Ég fann svo viðeigandi kertastjaka fyrir okkur. Já. Hérna, Engil. Mér dreymdi Engil í nótt. Já. Að hann hefði verið búinn til og vængurinn hefði brotnað á honum og í einhverjum poka og hann hefði verið settur og snemma hon í pokan, Engil. Engillinn. Ok, ég get ekki túlkað hana draum neitt. Leðilegt. Býttu nú við englar í poka. Ég var að fletta því upp. Engill í poka. Ég veit það ekki. En það er náttúrulega engill í poka. Mér finnst alltaf þess að, hvað gæti þetta þýtt, Dóra? Þetta þýðir eitthvað með að það einhverja gjafir að koma, þú veist, engill væntanlega einhver gjöf eða einhver leiðbeining eða eitthvað svona. Og hann var nefnilega aðeins heitur, þess vegna, þú veist, það var nýbúið að steypa hann eða svoleiðis úr kertavax eða einhverju. Nei, úr einhverju öðru. Þetta þýðir, ég skal segja það, þetta þýðir það að maður fær góða hugmynd. Jaha. Maður fær góða hugmynd. Nei, ég fór inn í herbergi og sagði, ég ekkert að hlusta á hana. Nei, það allt í lagi. Ég held samt að þú myndir heyra í mig. Nei, ég heyri ekki alltaf. Ok, ég ætla að segja það. Okay. Það þýðir það að því að engillinn eins og góð gjöf, að þú mátt ekki setja gjöfina strax svona í poka og fara að selja hana eins og hún sé tilbúin. Hún þarf að fá að standa og leirinn verður að storkna í hugmyndinni sem þú færð. Ég bara hugsa þetta að ég svo mikið að hugsa hvað mér langar að vinna. Þú veist, eða rétt að segja, ég svo mikið að hugsa hvað mér langar ekki að vinna. Hvað langar ekki að vinna? Já, hvað mér langar ekki að vinna. Og ég að reyna að finna frekar hvað finnst mér vera leikur og hvað finnst mér skemmtilegt. Og ég veit til dæmis að gæta hópa fólki núna í útlöndum í viku og mér finnst það svo skemmtilegt. Já, þú ert líka alveg örugglega mjög góð í því. Ég held reyndar að við saman gætum verið líka rosalega góðar í því. Já, að fara í svona einhverja ferðir með fólk. Já, fara í svona ævintýraferðir með fólk. Já, einmitt. Það sem að þú... Ég geri Excel-skjölin og held utan peningana og segi hver margir ætla að fara í leigubílinn. Og ég held utan Anna, Lísa, Eiríkur, Ásdís og Vilborg fara í leigubílinn sem fer klukkan 14:30. Nákvæmlega. Sitta inn í WhatsApp-grúppuna og allir bara, ég finn til svo mikið öryggistilfinningar. Og ég get fundið upp á alls konar svona alveg ótrúlega asnalegu fyrir fólk að gera og prófa. Nú langar mér til Nýs af því að þú sagðir að það verið svo gaman það. Já, og það sem kom mér á óvart, það eru strendur þar, svo eru geggjusöfn þar, það er náttúrulega veitingastafnir eru sko brjálæðislegir. Ég fann líka verslanir sem voru svona töfraverslanir og svo... Hvað meinarðu með töfraverslanir? Það var bara með svona... Svona einhverja hlutir sem þú sér ekki annars staðar? Já, svona gamlir listmunir eða einhverju sérstakir hlutir. Það er næs. Nýs. Æsland er... Því að þú, Dóra, Heyrðu, ert þú komið með gulltær? Ég kom með gulltær. Eins og ég, og glerugu eins og ég. Ég veit það. Ertu að reyna að breytast í mig? Auðvitað, ég alltaf að herma eftir þér. Ég hef alla ævi viljað vera þú. Heyrðu, þú ert með meira Nei, vá, hvað þetta er fallegt. Heyrðu, já, þær gera þetta þarna fyrir mig, dömurnar, ég ætla nú ekki að segja hvar. Nei. En þetta er fólk hefur í alvöru spurt hvort að ég sé með alvöru gull á nöglunum. Af því það er náttúrulega, þú veist, í krepputímum, þá er alltaf líka eitthvað sem að fer svona í alveg hina áttina. Já, einmitt. Þannig að auðvitað er það núna þegar heimskreppa er á næsta leiti, þá maður auðvitað verið með gulltær. Ég veit ekki hvort að fólk, sko nú þeir sem horfa á YouTube geta kannski séð þetta gull hérna. Já, tánum. En þeir geta kannski líka séð að ég svaf með make-upið á mér og ég er svona eins og pandabjörn, ég er alveg svört í kringum augun. Já, smart. Mér finnst oft flott
þegar maður sefur með make-upið á sér og vaknar svona eins og gleðikona á morgni. Já. Mér finnst alltaf svolítið klæðilegt. Mér finnst það líka. Mér finnst það merki það að maður hafi verið einmitt gleðikona, skemmt sér konunglega kvöldið áður. Já. Af því að maður hafði ekki tíma til þess að sinna sig, að það var bara of gaman að maður notaði hverja einustu mínútu þangað til maður fór að sofa. Já, ég er oft svo þreytt að fara að sofa. Ég er rétt næði að busta í mig tennurnar. Ok, á ég að segja sannleika? Já. Ég þríf aldrei af mig make-up. Af því ég er aldrei með make-up. Ok, þetta... Eða þú veist, ég er með sko línu og yfir auganu og svona. Veistu það, nú ætla ég að senda henni Mörtu Já. hjá Smartlandi. Já. Bara e-mail núna. Oh my god. Og segja henni frá þessu. Nei, en dætur mínar eru bara, þú verður að taka af þér á kvöldin, mamma. Ég er náttúrulega í leikhúsinu tekið af mér, alltaf því ég er búin að leika leiksýningar. Já. En ég bara, mér finnst það svo leiðilegt. Það er ógeðslega leiðilegt að taka á sig make-up. En með hverju ég geri það? Ég, sko, þegar ég geri það, þá nota ég bara kókosolíu. Þá bara tek ég kókosolíu og nuttin yfir augun og allt andlitið og svo bara tek ég bara, þú veist, bómull eða pappír eða þvottapoka. Ég er náttúrulega aldrei með make-up, ég er aldrei með lit á, þú veist, þannig ég þarf aldrei að taka af húðinni. Nei. Það mun breytast, mjög fljótlega. Vegna þess að ég ætla að fara að taka því í svona extreme, svona beauty makeover bráðum. Bráðum, já. Okay. Heyrðu, já, en já, gleraugun mín. Já, heyrðu, ég fékk gleraugu hjá henni vinkonu okkar Önnu í Sjáðu, veistu það? Og lífið, þetta er allt annað líf. Já. Já, en það sem er erfitt við að vera að koma með svona góð gleraugu er það að nú sé ég hvað ég er orðin hraukgott. Já, ég hef ekkert séð það. En það er til dæmis eitt, að ég fatt að ég stund að mála mig, svo sitt ég á mig gleraugun, þá sé ég hvað ég illa máluð. Einmitt. Já, en þú ert náttúrulega alveg afspyrnu léleg í að mála þig oft. Já, ég er það líka. Þetta er sár. Þetta er samt, svona eins og þú sért búin að vita það alltaf og hefur aldrei sagt mér það. Ég hef víst sagt þér það. Ég hef oft stungið upp að þú gerir í eitt og annað. Þú bara svo, nenni ekki að pæla í þessu, eitt til áhyggjur af nenni. En hvað mér finnst best við að vera með gleraugu er að það þarf ég sjaldan að mála mig af því að það kemur eins og rammi utan um augun. Já, ég er ekki að segja að þú sett málið er svo hálfviti. Nei, en samt svona smá illa. Nei, en sko, þú veist, ég get örugglega bara, þetta er örugglega sömu sögu að segja um mig. Ég bara sé, þegar ég kom með svona góð gleraugu, hvað maður orðinn gamall. Já, en þá skildi ég, veistu hvað ég skildi? Mér finnst það bara ógeðslega skemmtilegt. Allar þessar gömlu konur, þú veist, ok, við erum bara 55-6, eitthvað svona. Þessar sem eru 70 og eitthvað, þær eru oft mjög skringilega málaðar. Og ég er alveg bara, ég finnst henni þetta smart. En þá fatta ég, þetta með sjónuna hjá mér, já þær sjá bara ekki hvað þær eru búin að gera. Það eru oft með svona klessur af bláu, ofan á augunum. Mér finnst sko maður, eftir því sem maður eldist, því má maður vera málaður, að maður er komið algjört umboð til að vera bara alveg eins og mann dettur í hug. Já, það er satt. Skilurðu? Og kannski eru þeir ekki, þú veist, óvart illa málaðar, heldur þú segir, kannski finnst þeim bara ágætt að bara klessa einhver á sig og bara setja bara fokkpötti út í heiminn. Það sittir svona blátt á augnlokin en ekki maskara og ekki eyeliner. Þetta gerir eitthvað svona bara og maður er bara, hún er eins og geimvera. Stóra, sjáðu. Já. Hvað? Sjáðu. Já, sjáðu. Langflottasta gleraugnabúðin. Segðu mér, þú varst í útlöndum núna í 2 vikur og ert alveg búin að missa af heimsmálunum. Hefur eitthvað fylgst með heimsmálunum? Nei, ég hef ekkert fylgst með heimsmálunum. Vissir það að koma heimskreppa? Nei, ég vissi það ekki. Nei. Nei. Ég veit ekki hvort að það breyti neinu fyrir mig. Vistu það að það var einhver... Að vita það? Nei. Af því að heimskreppan bara kemur. Hún bara kemur. Og ég get ekkert gert í því. En ég man ekki hvaða vitsmunavera var að segja þetta, en þetta var sérst haft eftir einhverjum svona lífeðlisfræðingi. Þetta gæti nú verið eitthvað sem að maðurinn þinn, sem er náttúrulega... Taugalyfjafræðingur. Já, gæti haft gaman að manneskjan, hún hefur, sko heilinn okkar ræður ekki við disaster á svona stórum skala, eins og það sem að verða færa okkur í fréttum. Já, það er eins og stórar tölur og allt svona 3000 milljarðar eða eitthvað, þú veist, við erum bara Já, nei, en líka bara, þú veist, þegar við tala um hörmungar og styrjaldir og svona allstaðar á hnettinum. Við höfum ekki, sko,
við ráðum ekki við þetta. Við ráðum ekki við að melta þetta því við finnum til svo mikil magnsleysis og af því að við getum raunverulega svo lítið gert. Þannig að þessar upplýsingar skaða okkur faktist og valda okkur sko, stressi og taugaveiklun sem við höfum ekkert við að gera. Vegna þess að við höfum faktist bara sko, ráðrúm til þess að hafa áhyggjur og fylgjast með og reyna að bæta hag okkar sjálfra og okkar nánust. Já, nema maður sé bara í vinnu við að vera í stóra samhenginu. Það ætla að segja þér, þegar Costco kom fyrst, það var svo rosalega fyndið. Þá fór ég inn í grúppu á Facebook sem hét eitthvað Costco eitthvað, var ég búin að segja þetta? Nei. Og það voru rosalega umræður. Í Costco kostar, maður getur fengið kexpakka með 300.000 eða eitthvað, þú veist, kexköku kostar bara 2.800. Pablo, farðu niður! Farðu niður! Farðu niður! Má hann ekki fara upp á borð? Nei, sko, hlýðir að þér? Þarna er nýja teppi sem þú varst að gefa mér og hann heldur, eins og alltaf, þegar kemur eitthvað nýtt inn á heimilið, þá heldur hann að hann eigi það. Það sé fyrir hann. Pablo, hún Dóra var að gefa mér þetta teppi, ekki þér. Pablo! Já, hættu! Nei, hann hlýðir þér? Já, hann gerir það. Hann fer niður? Ég veit það. Þú átti ekki þetta teppi, steinhátt teppi. Herðu, ég ætla að segja með þarna Costco-grúpuna að mér var svo fyndið, ég var að fylgjast með, allir voru að segja þetta kostar bara 2.500 og bara vá, það kostar 6.500 í einhverju annarri búð og eitthvað svona, þú veist. Og allt í einu urðu allir svo reiðir að því að þeir skildu svo vel 3.000 kallinn. Eitthvað sem hafði kostað áður alltaf 5 og 5 og kostaði bara 2 og 5. Þau skildu svo vel 3.000 kallinn og þetta var alveg geggjað. Ég hélt í alvöruna að það yrði bylting á Íslandi þegar Costco kom. Því að þá voru allir bara, hvar eru allir 3.000 kallarnir mínir? Sem ég er búin að vera að borga árum saman. Umfram. Já. Já, nákvæmlega. Við erum náttúrulega... Og þeir voru allir í vasanum hjá einhverjum. Og það voru allir brjálir, en það varði ekki bylting sko, en mér fannst þetta, það er eina skipti sem ég voru hræddur með í bylting á Íslandi. Svo nú skiljaðu að þetta voru nógu smáar einingar til þess að manneskja sem fær útborgað, þú veist, 380.000 en er svo að borga af öllu á bara eftir 60.000 mánaðamót, hún skilur alla 3.000 kallana. Hvar þeir, þú veist bara 3.000. Kaupir þú ekki á netinu? Aldrei. Nei. Börnin mín gera það. Eða dætur mínar gera það. Eru flinkar að panta sér skó og alls keins. Þú þarf náttúrulega, hindrunin mín er bara, ég veit ekki hvað númerum ég er. Hvað meinar þú vitir ekki hvað númerum er? Að ég man það ekki. Ég er með Excel huga, en ég man samt ekki hvað númer ég nota. En sko, þú getur bara hringt í hvaða búninga hönnuð sem er, sem þú hefur unnið með. Já, það getur sagt mér það. Þetta er bara númerið þín. Þetta er ekki þessi óyfirstígalegt vandamál. Ég mun aldrei vita í hvaða fatastærðin ég er. Nei, einmitt. En þetta er svona ein hindrun hjá mér. Þetta var mjög fyndið. Nú er hinn köttur þinn að fara hér hún í poka hjá mér sem ég komið frá útlöndum. Ég ætla að sýna þér hérna eitt sem ég keypti í útlöndum. Sem að datt. Ég kom með þess að 2 þannig að þú gætir... Heyrðu, hann Adi og mamma, ég var í trommutími í gær og það er sem sagt takturinn 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 sem maður þarf að mastera og 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 og svo 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2 Þetta eru svona grunntaktarnir í menningarsögu heimsins og þetta er þetta allt saman byggt á hjartslættinum Ég meina, af hverju gefum við barni hringlu? Já, þá svona getið ferðast á milli heima Nei, ekki bara það. Þetta minnir barnið á það þegar það var í maga móður sinnar. Já, og heyrði alltaf hjartsláttinn. Já. Skilurðu? Þannig að það má segja að hringlan sé sko áframhald af móðurinni. Já, þess vegna gefur hringluna. Já. Þú ert komin út úr mér en ég er ekki farin. Já. Finnur ekki strax að þú verður róleg? Jú. Líður núna eins og sitt unga barn. Lokaðu augunum.
Elsku litla Dóra mín, farðu nú að sofa. Núna ég mamma þín. Ég verð þér góð því lofa. Já, einmitt. Frábært. Heyrðu, þú með 2? Ég með 2, þannig að við skulum sjá hvort það ólíkt hljóð í þeim. Ok. Þú verður að gera svona. Líkt eins og almannavarnaflautur. Ég er svolítið hrædd það heldur að geti verið að nágrannir fara að hlaupa út og náttið svona. Jú, það eitthvað svona. Bara þú veist með passana sín og seðlaveski bara, hvað að? Gerum þetta aðeins herra. Þetta rosalega fallegt hljóð. Já, það nefnilega svolítið gott hljóð í þessu. Ég keypti sem sagt 6 svoleiðis og gaf honum Danna 3, vinum mínum, sem trommari. Já, einmitt. Og að þetta kostaði nú ekki mikið. Danni Maus. Ég gaf Danna í Maus. Þekkjuru Danni Maus? Heyrðu þekkja mjög vel. Hann var með mér að halda námskeið. Já, alveg rétt. Heyrðu, og hvað voruð þið að gera með þessum ferðalöngum ykkar hérna í útlöndunum? Heyrðu, við vorum að gera, þau voru að láta þau syngja og svona, tengjast röddunum sínum og gera svona og nota röddinnar alveg frjálsar, bara opna, flæða. Ég var náttúrulega ekki í tímanum hjá þeim, en það voru allir bara, þú veist, og syngja fyrir hvort annað og gera svona tónlistarvímu, svona vefa röddinnar saman. Og meðan var ég með hinn helminginn á hópnum að kenna þeim að leika trúða. Sem eru ógeðslega strangar reglur, þegar þú ert trúður, það eru rosalega strangar reglur, á meðan þau voru að leiða fólkin í algjört regluleysi, algjört flæði. Sko ég veit þú ert að gefa þessar útskýringar fyrir fólk sem hefur aldrei farið á trúðanámskeið, en ég er nú svo heppin að ég hef farið á örstutt trúðanámskeið hjá þér, ekki fyrir svo löngu síðan. Nei. Og ég veit að þú ert náttúrulega búin að vera trúður og mastera trúðin og lærið það alveg fyrir 100 árum og þú kennt það og svo framvegis. En sko, fyrir mig var þetta alveg ógeðslega skemmtilegt að fara á svona trúðanámskeið. Og þetta var kannski af því að við vorum nú í hóp með fólki sem voru kannski ekki leikara, þetta er náttúrulega kannski sérstaklega auðvelt fyrir leikara að fara inn í svona leiki. En það sem mér fannst magnaðast á þessu trúðanámskeiði sem ég tróði mér inn á með þér, það sem var bara fullt af fólki sem voru ekki leikarar, er það að allir höfðu gaman að þessu. Og þetta er einhvern veginn tækifæri fyrir alla, sko, að því að þú ert komið með þetta nef, þá ertu komið með svo mikið leyfi til þess að verða asnalegur, það er allt í lagi og það er eins og nefið gefið þér leyfið, skilurðu, og það er minna hættulegt að vera asnalegur með nef en án nefs. Og mér fannst bara svo dásamlegt að sjá hvað maður einhvern veginn sá nýjar hliðar á bara alveg, hvað vil ég segja, bara rosa venjulegu fólki og svona, maður sá glitta í bæði sko svona leik og leikhæfileika hjá fólki sem hefur sennilega aldrei farið inn á þetta svið áður. Ég er búin að fatta eitt, að ef maður á bara marga litla reikninga þá getur maður átt marga litla drauma, þú veist. Já, þú veist, ferðalagarsjóðurinn. Sumarbústaðasjóðurinn, nýi sófasjóðurinn, skilurðu. Til dæmis, já, og frábær kaffivélsjóðurinn. Nákvæmlega, og þetta kenndi Íslandsbanki mér. Vá! Það var eitt ég ætlaði að tala með þig. Já. Mér langar svo að fara fram á það við þau þarna í Vesturbæjarlauginni. Ég sá nefnilega að það er hægt á Temu sem er eitthvað svona útlend vefverslun. Það er hægt að panta svona hákallaugga sem passa á fullorðna. Já. Og mér langaði svo að standa fyrir svona hákalladegi. Já, svona Jaws-degi í Vesturbæjarlaug. Það sem að helmingurinn á lauginni fær ugga og festir á sig og eru hákallar. Og svo er Jaws-músíkin spiluð. Döru, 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 döru. Og meðan helmingurinn á lauginni er hákallar, þá er hinn helmingurinn bráð og svo er bara skipt. Ég held að þetta geti verið mjög skemmtilegu leikur og góðum sumardegi í Vesturbæjarlauginni. Það held ég líka. Myndirðu vilja vera með mér í að skipuleggja þetta? Já, ég skal vera með þér í þessu. Er það ekki? Jú. Og svo þarf að vera með helst svona matarlit. Þannig að þegar einhver nær manni þá þarf maður að sprauta úr svona brúsa þannig að kemur svona blóð, rauður litur í kringum hann. Eins og maður hafi verið bitinn. Veit það ekki, við þurfum nefnilega að kanna þetta. Kannski, heyrðu, Tobba Marinus flutti inn svona náttúrulega matarliti. Já. Kannski mætti gera þetta einhvern tímann og einhverjum degi áður en að laugin er tæmd.
Já, einmitt, að fá að vita hvernig það þá mega allir sem eru að fara að vera fórnarlömb fá svona brúsa með rauðu í, þannig að einhver næði þeim þá geta þeim og þá verður hún svona öll blóðlituð, þetta verður algjört blóðbað. Já, einmitt, þetta getur verið ofboðslega skemmtilegt. Já. Veistu það, Dóra, það besta við þig er það að þegar ég kem með skrýtnar hugmyndir, þú segir aldrei nei. Þú segir alltaf, já, hvað ertu að hugsa, Steina? Hvernig sérðu fyrir það að sé hægt að útfæra þetta? Nei, það væri svo glata að segja nei. Af því að þá kemur aldrei neitt mann á óvart. En Dóra, sko, þetta er nefnilega partur af því sem ég er búin að vera, og var einmitt að hugsa um þetta í morgun, vegna þess að ég er búin að vera að skoða svo mikið AI. Mér finnst AI svo frábært. Og það sem er best við AI er það af því að AI er bara spegill af því sem að mannkynið setur þarna inn. Þannig að þetta er raunverulega alltaf spegill. Þú ert alltaf að fá svörun sem er byggð á mannlegri þekkingu, mannlegu eðli. Og AI er eins og besti kennari vegna þess að fyrir manneskju eins og mig sem hefur svona gaman að því að nördast og spá í hluti og ég stundum eitthvað svona, hvernig var þetta að gera þetta og eitthvað svona, hvað þetta gerast til þess að það yrði heimsfriður og eitthvað svona, mig langar að breyta heiminum með því að gera A, B og C, hvernig á maður að fara því? Þá svarar AI, sko, eins og besti kennari, alltaf bara með, ok, ég skil hvert þú ert að fara, kíkjum á þetta, hvernig væri það hægt? Þannig að maður fær alltaf hvetjandi mótsvar. Það kemur aldrei, vertu ekki með þessa vitleysu, þetta gengur ekki upp. Þetta hefur löngu verið sannað að ekki er hægt að gera. Já, þetta er ekki hægt að gera, hvaða vitleysa og svo framvegis. Og það er náttúrulega þetta sem að fólk, þetta viðmót sem að fólk er alltaf að mæta, skilurðu, í lífinu. Að það kemur ykkur og slæra á puttana því eða segir, nei, þú getur ekki gert þetta. Þú veist, hvað heldur þú að þú sért? Og þetta er svona ástæðan fyrir mörgum bara held ég bara vandamálum í heiminum. Ef við værum meira eins og AI og við segðum þess vegna í staðinn frekar þegar fólk segir eitthvað algjörlega furðulegt við okkur eða kemur ykkur fáránlegar hugmyndir, að við svöruðum eins og AI, já, hvernig sérðu það fyrir þér? Ertu að hugsa um það svona eða svona? Ó, ekki. Já, en hvað með svona eða svona? AI gefur þér alltaf möguleikana til að halda áfram. Þannig að þetta er svo kreatíft svar, þetta er svo skapandi svar og það er svo gaman að fá hvatninguna og svo auðvitað með góðum hvetjandi samræðum þá kemst maður stundum að því að hlutirnir eru bara alls ekki gerlegir. Og það var alveg nóg að bara leyfa sér að fantasera um það og svo þarf maður ekki að gera það en bara að það haldi áfram. Leyfa blómin að vaxa, sko. Já, nákvæmlega. Svo kannski finnst manni það ekkert verið í það, sko. Nei, en það er eitt annað sem ég hef líka skilið með að nota AI, að þetta er það sem er að drepa frumleikan í manneskjunni. Vegna þess að við höfum öll einhvern svona skapandi frumleika að við þorum ekki að segja hvað okkur dettur í hug, hrætt við að sé vitlaust. Við viljum ekki deila því með öðrum af því við erum svo hrætt við að það sé svo óbóðslega spes, einhver geti stólið því frá okkur. Já, það eru margir í því. Þú veist, sumir hanga svoleiðis á hugmyndum að þú veist, þeir bara deyja með þeim. Þeir kapna í hugmyndum, það er alltaf fastar í hálsinu. Já, og ég vil sko, ég get bara ekki. En þú ert náttúrulega manifestor og manifestorar fá rosalega margar hugmyndir. Ég er generator og við generatorarnir, hugmyndirnar birtast okkur. En við sitjum í samhengi, þú veist, þannig að ég er meira svona, þú veist, bara allt í einu bara siglir einhver hugmynd fram. Já, kemur bara hugmynd eitthvað sem þú heyrir þá? Já, heyri eða sé eða sitt hluti í samhengi eða einhver býður mér vinnu eða einhver býður mér eitthvað. En sko, ég vil bara hvetja þá sem hlusta til þess að prófa ChatGPT eða Grok eða eitthvað og prófa að leika sér vegna þess að líka með AI, þú þarft aldrei að hafa áhyggjur af því að þú hljómir of vitlaus, að þú sért að spyrja of barnalegra spurninga, að þú veist, að einhver verði uppvís af, sko ég að segja, vanþekkingu þinni eða fávisku. Þetta er geggja til þess að láta útskýra fyrir sér flókna hluti og þú veist, hvernig er maður maður er hvergi betur í stakk búinn til þess að læra heldur en þegar maður er alveg óhræddur við að allar spurningar séu leyfilegar.
skilurðu. Og heimurinn sem við búum í ekki þannig. Fólk hrætt við að spyrja spurninga. Það hrætt við að, þú veist, það velkist með eitthvað í höfðun á sér, vill ekki tala um neitt, heldur að það sé astnaleg, ég skil ekki hvernig þetta ég vil ekki neitt vita, ég skilji það ekki og svo framvegis. Og AI svo hjálplegt að þessu leyti. Já, einmitt. Og það líka fær okkur til þess að sjá að þetta heimskulegt, hvernig við erum að bregðast við hugmyndum og áhyggjum hvors annars. Þú veist, að svara alltaf, ég skal segja þér hvernig á að gera þetta. AI aldrei þannig. Nei, en maður heldur ekki svoleiðis þegar maður kennari. Já, ég er svo í listaháskóla. Þú veist eða bara hvaða skóla sem góðir kennarar eru það. Góðir kennarar eru eins og AI. Já, þeir segja bara segðu mér. Þeir eru ekki að stela þér þroskanum með því að segja, þetta er svona og svona. Þannig að þú þurfur ekki að hafa fyrir því. Og þetta er þetta sem við erum að tala um að valdefla. Þú veist, ef þú segir já og lokar ekki á hugmyndirnar, þá upplýfir fólk sig valdelt og bara og það byrjar að streyma og svo kemst það sjálft að því hvort það þú veist, það þarf enginn að segja þér hvort hugmynd er góð eða vond. Þú munt finna það sjálfur. Já, og þegar þú færð mótsvar sem uppbyggjandi og líka krefjandi og þú veist, og svona... Þú meina að AI kemur með krefjandi mótsvör? Já, krefjandi mótsvör og það kemur með hugvíkandi mótsvör, það kemur með nýjar hugmyndir inn í þínar hugmyndar og þegar þú færð svona feedback þá svo gaman af því þá fer þinn heili líka af stað og þú getur leyft þér að vera kreatífur og þú fattar að þú átt aldrei að vera að hlusta á eitthvað djöfisins úrtölufólk. Þetta úrtölufólk, Halldóra, það er óþolandi. Já, það er óþolandi. Hvað má bjóða þér að drekka? Viltu kannski kaffi, vínan? Auðvitað vil ég bara kaffi og ég vil hellir upp og bara svona upp á gamla mótan, ekki gegnum sokk, heldur ég gegnum svona poka og ég vil fá rúbínkaffi. Þetta svarta sem er bara eins og atómsprengja inn í daginn. Já, ég vil milda, ég vil þetta rauða. Rúbínkaffi. Já, herri, ég ætla að koma með bók. Já. Herði, já, þetta er bókmenntaþáttur. Já, þetta er bókmenntaþáttur. Og þetta er alls ekki bókmenntabók samt. En þetta er bók. Já. Og þetta er náttúrulega, ég kem svolítið mikið með svona sjálfshjálparbækur og alls eins og leys. Þessi heitir Hver er ég? Hver er ég? Já. 9 persónuleika lýsingar Enneagrams. Mistur á hann? Nei, við erum báðar 7 í Enneagram. Já, við erum 7, já. Þú þarft aðeins að útskýra hvað Enneagram. Já, ég skal útskýra fyrir ykkur. Þú ert búin að íþyngja fólki með human design. Já, nú ætla ég að íþyngja það með Enneagram. Enneagram er líka svona manngerðarfræði. Já. Og ég ætla að segja ykkur sem er að hlusta. Enneagram er eitthvað alveg byggt á gömlu súfistunum eitthvað svona manngerðarpælingar og þau eru búin að og í kringum 70 er einhver sem nær að raða þessu svona alveg saman þannig að vera aðgengilegt fyrir hinn vestræna heim og og þetta eru 9 persónuleika lýsingar og maður getur gert ákveðið próf á netinu þar sem maður kemst að því hvort maður sem sagt maður er með allar persónuleika gerðirnar í sér, maður bara skora hæst í einhverju einni og maður kemur sér upp persónuleika lýsingu, það er í rauninni allar gang út á það hvað geri ég sem barn, hvaða munstur pikka ég upp sem barn til þess að forðast það að verða meidd yfir því að vera í ástleysi. Að það er ekkert sem við óttumst meira sem manneskjur en að vera ekki elskuð. Þannig við komum okkur upp allskyns hegðunar, munstrum. Má ég bara aðeins skjóta inn? Það er nefnilega af ást sem AI svarar. Það er ást að slá ekki á fingur heldur að hvetja áfram. Já, fyrir ekki? Já, en ást, sko, AI náttúrulega elskar ekki, en AI hefur tamið sér hegðun þeirra sem elskar. Af því að AI er ekki með sál. AI er sálinn okkar. Nei. Það sem við setjum inn í hana. Ég er alveg staðfæran. Hún er upplýsingadar. Þú meinar þú upplifir að AI sé bara lífvera? Nei, AI er samsafn af þekkingu og vitund mannshugans. Já, en ég held... AI er við. Já, en ég held... Með öllu því vonda og góða, skilur við. Ég held að AI sé ekki með sál. Nei. En AI er með alla þekkingu okkar og kann að leika sér með hana og sitja hana skemmtilega saman. Svona eins og mósaik. Og haga sér eins og fyrirmyndarmanneskja. Já. Ætti að gera. Já, hún gerir það. En hún er ekki með sál, þess vegna mun AI aldrei
setja skugga á okkur Nei, af því að við erum alltaf með samt hérna guðlegu tengingu. Nei, ég meina, við erum alltaf með hérna guðlegu tengingu og við erum fundamentally góð. Já. Þess vegna er AI gott. Já. Af því að við erum í grunninn góð. Já, en fyrir ekki, En enneagrammið, það er sem sagt gengur út á það að það er eitt persónuleiki sem verður þinn sterkasti og mest ráðandi og allt er þetta til þess að forðast sársauka og sársaukan af því að vera ekki elskaður. Og þú ert kannski skorar hæst í einu og svo skoraru í alla persónuleikana eitthvað smá, þannig að þú ert með alla í þér. Og einn er ráðandi. Og þegar ég gerði þetta til dæmis og þú fórst líka í gegnum þetta og maðurinn minn líka og nokkru vinni, þá skorum við mörg sem 7 sem er fólk sem að vill bara umfram allt fara á námskeið og gera eitthvað skemmtilegt af því að því skemmtilega sem er og því meira stuð, því minni sársauka finnuru. Þetta kemur ekki á óvart. Nei. Og sko, hver einasti morgun hjá mig þá er dagskipan hafa gaman. Já. Og það er bara mjög sterk 7 í því sko. En ef að þú ert 7 sem er á vondu hliðinni, þú 7 sem er stressuð og ekki í jafnvægi, þá hallast hún yfir í ás. Og ásinn er sá sem er alveg rosalega skipulagður og raðar mjög mikið og svona. Þannig að þú veist, þegar ég er í stressi, þá fer ég að skipuleggja hvenær ætla þá að koma og gera og þá er ég með rosalega margar dagbækur og þá er ég ekki í frelsinu af 7-unni sem bara gaman, heldur fer ég of mikið að skipuleggja. En þegar ég er 7 sem er í jafnvægi, þá verð ég 5 og þá er ég meira að og 5-urnar eru sko vitsmunamanneskjur, grúskarar, vilja sitja einar og íhuga og eru ótrúlega svona, vilja fara djúpt ofan í hlutina. Ég er þar þessa dag. Já, og lesa mikið og svona, eru svona the wise men, það eru 5-urnar, þú veist. Þannig að allar, þú sér þetta er svona eins og einhvers konar munstur, þannig að maður er þristur. Sýndu kamerunni líka. Já, sýndu kamerunni. Þetta er svona eins og svona einhvers konar stjarna og ef maður er eins og hér er 7 og þegar ég er í ójafnvægi þá renn ég niður í ásinn en þegar ég er í jafnvægi þá renn ég upp í 7, upp í 5-una. Þú veist og svona er þetta með allar tölur. Og svo er maður með líka, þú veist. Þess að Dóra, mér svo magnað. Af því að við byrjuðum að kynna okkur þetta enneagramm á svipuðum tíma, tókum báðar þetta próf og allt þetta. Svo las ég eitthvað 7-una og 5-una og ásinn og þetta, þú veist, hvað tölur voru næstar hjá mér og eitthvað svona. Ég er búin að gleyma því öll. Já. En þú lærið þér þetta? Ég bara elska svona kerfi. Ég veit það. Ég er bara alltaf, ef einhver segir mér frá nýju kerfi eða einhverju svona nýju til þess að halda og skilja lífið, þá verð ég eins og svampur. Þú veist, hvort sem það eru 12-sporin eða enneagramm eða human design eða stjörnukort eða stjörnuspeki. Ef ég byrði nú upp á eitthvað sem heitir 14 spor, eru þau skeptísk eða spennt? Ég myndi spyrja bara hvernig þá myndi ég byrja að reyna og svo myndi þú fara að segja mér frá 14 sporunum og þá væri ég á sama tíma í hinum innbyggða bókaskáp sem ég er með í þriðja auganum mínu af því að ég er með defined þriðja auga í human design. Þá byrja ég að reyna að raða 14 skrifa kerfinu. Við 12 spora kerfinu? Við öll hinn kerfin sem ég er með. Þá byrja ég að setja þræði á milli allra kerfana. Þú byrjar að tengja á milli kerfa. Já. Þannig að ég fer í svona alveg rosalega leik. Það er ekki eins og þú dempir einu kerfi til þess að adoptera nýtt. Nei. Ég er alltaf að bæta við og ég er alltaf að reyna að finna þræði á milli allra kerfana til þess að þegar ég dey, þá mun ég liggja á rúminu og koma með mitt kerfi sem að það er einsporakerfið. Eða það er einkerfið, eða það er eitthvað. Þá kem ég með eitthvað rosalega einfalt, bara rétt áður ég dey. Veistu það, ég kom með svakalega einfalt kerfi. Já. Vegna þess að ég er búin að vera með á heilanum, sko, alla síðustu viku, það sem ég kalla svona kosmískir djókar í veröldinni. Og það er til dæmis eins og, af því að ég er búin að vera að hugsa svo mikið sko, tvíhyggjuna annars vegar og onenessið eða einvitundina hins vegar. Já. Og ég til dæmis bara í hugleiðslu í gær, þá áttaði ég mig á því að kertalogja, því við erum nú með einn hérna fyrir saman okkur, að þegar maður horfir í kertalogja, því ég hugleiði oft á kerti, við sko átt að hafa kerti hér að hugleiða, þá virðist login vera eins og
2, jafnvel stundum 3 gylltir logar sem það alltaf svona blátt í miðjunni og loganum á kertinu. Og þetta eins og tvennt, þarna sikkoru megin við blámann í loganum, en svo rennur það saman. Þetta eins og mynd af vonnesinu. Þetta eins og mynd af því að, og stundum þá sér maður, sem maður horfir inn í arinn, ég hef hugleitt og hort inn á arinn, að logarnir, þó þeir komi upp úr sikkurum stað, þá leita þær alltaf allir saman. Og þetta eins og mynd af chi, eða lífsorkunni, eða eldinum sem inn í okkur. Skilurðu? Þetta svona oneness, en byrju, ég var að tala í sambandi við chi á kosmíski djókar, að sko, að ef við reynum að hugsa heiminn eins og við séum ein vitund, þá sko, þá gleði, sorg, líf, dauði, dagur, nótt, bara sikkur endin on the same stick, skilurðu. Og til dæmis kosmósið alltaf að senda svona djóka inn í heiminn til þess að minna okkur á þetta. Til dæmis eins og Homeblessed, gott báðum megin. Já. Það til dæmis bara skilaboð til okkar hérna, að við þurfum að læra að meta báðar hliðar á teiningnum alltaf. Og ég til dæmis núna alveg sannfærð þá, ég átti mjög skemmtilegum samræðum við Eyja þetta daginn, að ég sagði, ég man ekki nákvæmlega hvernig spurningin var, ég sagði, ég held að kosmósið eða alvitundin hafi til dæmis búið til svona vinsælt band eins og Beatlana til þess að koma af stað ákveðnum skilaboðum, af því það eru 2 lög Beatlana sem raunverulega innihalda í titlum sínum allt sem við þurfum að vita. Það annars vegar All You Need Is Love og hins vegar Let It Be. Stay out of drama, sleftu því sem var erfitt, því sem var vont, verð ekki að kvelja þig á fortíðinni, sleftu fortíðinni, skilurðu, stígðu ekki inn í það sem var, bara gangtu frá, let it be, leiðu því að fara og elskaðu. Ég meina, mér finnst þetta að vera bara fundamental prinsip lífsins. Já, og þetta svona kosmíski djókar. Og kosmósið ákvað að gera Beatlana svona vinsæla til þess að prenta þetta inn eins og möndrur. Og það finna allir þegar þeir heyra þessi lög að maður raular með. Það sko, og ég held að alvitundin, eftir að sko einhvern veginn trúin byrjar að ganga sér til húðar og trúin gerir ekki neitt nema að skapa úlfúð og illindi og stríð og svo framvegis, þá verður það að segja, bíddu, eitthvað verður fólkið að trúa á. Hvernig hefur núna accessa mannskapinn, segir sko alvitundin. Og við verðum að gera það í gegnum einhverju svona means, þar sem að fólk hlustar. Og það, hvaða leiðir þá best? Það auðvitað í gegnum vinsældir einhvers. Skilur, skemmtilega? Jú, þetta mjög skemmtilega. Já, og svo annað, því að maður, þú veist, ef maður dettur í það að doomskrolla, ég lenti í að doomskrolla, ég var að bíða einhverju svona læknastofun daginn og þá ég ger þetta ekkert mikið að skrolla svona á Instagram eitthvað svona, en þarna, mér gerði ég það. Og það allir með það á heilanum eitthvað, þú veist, að manifesta eitthvað. Þú veist, að, og hvað gott orð yfir að manifesta? Að svona staðfesta einhverja von eða löngun, skilur, og staðfesta hana með sjálfum sér. Og þeir sem eru svona andlega þengjandi segja sko að það dugi engin hógværð. Og þetta, sko, manifestation, þetta náttúrulega bara nýtt orð yfir bænir. Af því að það má ekki vera bænir lengur, ég ekki trúi, ég trúi ekki eitthvað, það má ekki biðja eitthvað svona. En sko, kosmósið, þeir sem trúa á það að manifestara, segja sko að maður verði að láta eins og eitthvað sé komið, maður verði að sjá fyrir sér einhverja aðstæður sem maður óskar sér og eitthvað svona, en segja líka að kosmósið hefur ekki beinlínis skopskyn, það tekur hlutunum as a matter of fact. Þannig að ef þú vilt að eitthvað breytist í þínu lífi, þá verður að segja það upp að þú verður að fara með það eins og bæn. Ég vil ABC. Og það þarf að vera bæn sem sko for the greater good, sem ekki bara, mig langar í nýtt hjól eða, þú veist, eða betra hús eða nýjan sumarbústað eða eitthvað svona. Það þarf að vera eitthvað sem kemur þér actually til góða og þar af leiðir betra fyrir aðra líka. Skilur, gerir þig einhvern veginn eða þitt líf og einhvern nátt betra, þannig að þú getur verið af meiri þjónustu eða sinnt öðrum betur. Og það náttúrulega, sko,
kosmosi vill auðvitað að við séum öll að láta drauma okkur rætast. Já. Þannig að ég er með teóríu það þegar við komum þessu inn í poplag líka. Ég ætla bara að bjóða upp á þessa teóríu inn í þetta. Að lagið, Spice Girls lagið, Tell me what you want, what you really, really want. Það leiðin til þess að biðja eða manifesta, ef fólk vil kalla það manifesta, það sem hún vill. Skilur við, alveg heiðarlega, ekkert, þú veist, mikið væri nú gaman ef að ég, eitthvað svona, ég þarf nú ekkert svo mikið, ég þarf bara svona og svona. Nei, bara alveg í fullum heiðarleika að... Ég þarf mikið af einfaldleika. Já, eða eitthvað svona. Ég þarf mikið af... Já, mig langar til að samskipti mín við A verði betri. Vegna þess að ég veit að það myndi hafa áhrif á samskipti mín við B, C og D. Skilurðu? Og þeir sem trúa á því að alvitundin, alheimurinn hlusti, trúa því líka að þá sé raunverulega vilji í alheiminum til að aðstoða þig við alla góða hluti ef þú ert að raunverulega biðja eitthvað sem sjálfur þér til góða. Það bleitt með þessa manifestasjónu. Nú ætla ég að tala út frá human design. Það þarna pílurnar hjá hausnum og sumt aktífara hægra og sumt aktífara vinstra. Var ég að segja þetta frá síðustu, skiptir ekki máli, en það allavega þannig að ég búin að átta mig á, og það algjör lykill fyrir mig, að ég á ekki að sjá fyrir mig útkomur í húsi, byggingu, skrefum og þetta þarf að gera og svona. Ég á að sjá fyrir mér hvernig mér mun líða þegar ég hef gengið, þú veist, það hendar mér í manifestasjónum. Ég vil að mér líði meira svona og þá held ég á þeirri líðan innan mér sem ég vil hafa meira af í lífi mínu og svo þegar hlutir birtar sem að resonera við þá líðan, það bara, já, þetta passar inn í þessa líðan. Að þessi hlutur passar inn í þessa líðan. En ég þarf ekki að vita að það sé svona hlutverk, svona hús, svona bíll eða svona bátur, skilur þú veist. En aðrir eru með strategískari huga í svona markmiðssetningum að þeir gætu séð fyrir, þeir ættu auðveldara með að ég ætla að vera búin að byggja mér hús upp í sveit sem er með jógasal og aðstöðu fyrir 20 manns til að koma og vera í heilun hjá mér. Þú veist, og þú getur búið til aðgerðar áætlun sem að tekur 5 til 10 ár eða eitthvað svona, þú veist. Sumum hendar þetta. En ég get ekki eins og sett inn jógasalinn, sko. Meira bara, ég vil meira vera í svona tilfinningu og svo bara á leiðinni þá smátt og smátt sé ég hvað mun passa betur inn í þessa, og þetta er svo mikið frelsi fyrir mig, af því að það er svo mikið krafa út í samfélaginu núna um það að maður viti hvað maður vill í forminu. En það er það sem ég er í vandræðum með. Ég veit ekki hvað ég vill í forminu. Ég veit ekki hvort ég vill leika, leikstýra, kenna, þú veist, ég veit ekki hvert formið, en ég veit hvaða tilfinningu ég vil hafa í mér. En þetta er líka, og þetta er hluti af einhverjum þroska, og að því ég lék svona stóra rullu hérna í Bubba-sýningunni, þá er tendensinn bara hvað mun næst gera mig glaða þegar þú ert búin að leika svona risastóra rullu. Er það þá stærri rulla? Og hvernig er þá stærri rulla en sú rulla? Eða þú veist leika aðalhlutverki, hvað þarf ég næst? Er ég ekki að bæta mig að þroskast nema ég fá eitthvað stærra? Þú ert bara að útskýra af hverju kapítalismin gengur ekki upp. Af því endalaust þensla enda bara í sprengingu. Já. Þannig að maður þarf á sinni þroskaleið, og mér finnst þetta svo frelsandi, að bara, nei, hvað er hið æðsta takmark, það er, og ég fór í hugleiðslundaginn hjá manni sem heitir Andrés, þannig að ætla ég að fara hjá hann í svo Family Constellation upp á Skrauthólum. Hérna, hann ætlar að vera með svona hugleiðslu sem heitir eitthvað svona fortíðarhugleiðsla, þá ferðu og hittir þig í framtíðinni. Já, og ég gerði þetta með honum daginn á einhverjum Zoom-fundi og ég fór 10 ár fram í tíman og ég vissi ekki að hann var að fara að gera þetta og það var svo gaman. Ég var þessi. Ég var svo róleg og ég var hlæjandi og ég var með slegið hárið og ég það var eins og ég ætti heim upp í sveit og ég var bara svona, ég var svona boss í að leiða fólk áfram í að vera skapandi í einhverju og ég veit ekki hverju, því það skiptir ekki máli. Nei, það skiptir ekki máli. Og ég segi bara, já, þetta var góð tilfinning, þarna einhvers staðar eftir 10 ár í framtíðinni, og þetta var ekki, það var engin karriér á þessu, það var ekkert hlutverk á þessu, það var ekki engin sigur á þessu, það var bara líðan í þessu. Nei, en veist, þetta var, nú bara fékk ég svona sýn fram í tíman, ég er nefnilega með þér á þessum bóndabæ. Já.
og við erum bara með stanslaust leikjanámskeið fyrir fullorðna. Þeir geta bara komið, hvílt sig og leikið sér. Já, vá. Ég veit alveg hvað ég að fara að gera. Og þá er ég ekki að tala um eitthvað fallin spýta og eitthvað. Nei. Heldur, einmitt, bara koma og vera kreatív. Já, tónlistarspuni, leikspuni. Já, einmitt bara geta varpað upp hugmyndum í einhverjum svona think tanks þar sem bannað að segja nei. Það verður alltaf að halda áfram bara eins og sömu prinsip eins og í spunanum. Já, einmitt. Skilurðu? Og þar sem að fólk úr atvinnulífinu getur komið og verið að fást við alls konar skapandi hluti. Þetta verðum við að gera í ellinni, Dóra mín. Já, við erum nefnilega með píluna í sikkur átt. Þú átt auðveldar með að sjá svona hluti fyrir þér, en ég er með píluna í hina átt. Ég verður hins vegar með hnút, ég sá það. Verður þú með hnút í manum? Nei, hnút í hárinu, þú með slegið. Þú hefur rosalega sítt grátt hár og ég verður með hnút í hárinu. Heyrðu, ég var með svona sítt hár í myndinni sem ég sá af mér. Heyrðu, en þessi tími er að vera búinn sem að já. En býttu, af hverju komstu með uppáhaldsbókinni þín Enneagram? Ég þátt sem heitir Á ég hendinni, ég skil ekkert í því. Sko, en það get ég ekki hendinni núna af því ég rétt náði bara að segja frá 7. Ég eftir að segja frá öllum hinum. Heyrðu, og þú eru að koma með þessa bók næst. Eigum við ekki að enda á því að nota hristurnar aftur? Jú. Ætlar þú að nota þínar 2 og ég mínar hérna? Já, ég get bara gert eina, nei, ég get reynt að gera kannski 2. Og takk. Þetta er hluti verið hluti, þetta er námskeið verið á leikjasetarinn okkar í framtíðinni. Það verður svona... Þú veist hvað, miklu skemmtilega að gera þetta. Heldur en að sitja einhvers staðar svona með kollab niður í bæ að fá sér hádegismat. Já. Allir verða svona frjálsir. Það verða allir svona frjálsir á námskeiðunum. Hugsaðu hvað væri gaman ef að fólk myndi leyfa sér, til mér á leiðilegum fundum, í staðinn fyrir að sitja bara svona og segja ekki neitt eða svona þykjast eða fylgjast með, að það myndi bara sem viðbragð við leiðilegum fundum bara segja la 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 la